Kardom, pini video nangtumphan nangvanpi lake isi phere meme, Karbi Anglong along sitame non hi-i kereng nangklanglo. Neli kopi athe si hi-i kereng nangklanglo pu kaningjelo pute, patumi het lang, news along pi thailo, nangtum sitame theklong tahai po, sitame ketheklongle atum ta dokok ta thek, lasi neli, la neli channel pen sitame nangpaklang-ikpo, mate nangpachini-ikpo. Inut amonit amen Singnot Tisso pu. Alangli angjirpi apok-et aphan, po isi pi isi angjirpi aphan kopine longle alam pen pu chebohong pisai pisai dolo, amatsi la Singnot Tisso pu abangke nopak pen angjirpi apok aphan thupet. Lasi alangli angho pen kaningje, nangtum sitame arjutha, labangso video along nangtum kecheng pen kejut lang-iknon, alangli kopi pisi kaningje ma chini thaipo. Alangli angjirpi apok aphan nopak pen thupet abangke tan onglo don nangtum. Kechokche thomkep do pu sitame ingho do mati di. Mane than pare asonte mesenji. Non abangke direct si la Singnot Tisso pu abangke angjirpi aphan nopak pen achethok thupo. Amatsi apran endet. Si nangtum sitame lang-iktha. Alangli ta dolo, arnisi ke. La ne longle ti, ne khajona ketutang longle, nangtum nang-odur ne. Nangli ta do di. Non ke lapu ke, neli muhan nang lapu le, pu ke dai ke. E longlelo lake, thang le longlelo, longlelo. Ko nangsi neli muhan nang ko, lahelo si adan si jadi neli karjap theta. Ne kethak ahir nangtang ong si ne nopak orlok. Nopak orlok ne. Osomar aphan chethanlo ne. Nangli hana choklem heno piklo itum aporial aphan. Arju dorlo ne, ne ning chipo ne ke. Puthot ta pitong vangsi do ne. Amat ne than un anang thak ma u nang hello. Ne phuang song nangkardom nangji abang pu mane batpet. Ne ahok nang nang than. Avelo lake. Latai Phangcho saho bara non thanlo. Nangli pon nang pirthe amonit ne. Apot nangli pen nak pen damot. Pini ke gari long se long dun dun. Jongsi nangli theklong bom ni nangli pu nangke. Ha nangli rong asar, aru asar, aphan si neli khobor nangli turi kuto. Lasi non neli thang ta nangli pu pen nangli ingsamjin pen nangli hem thedamot. Ingsamjin pen nangli hem thedamot. Karbi hiyan, Karbak hiyan, cheparong ber, cheparong thak heno rang ne, neli ning thurjin pen, ning samjin pen nangli pu. Ning samjin pen nangli pu. O, ong ante. Neli ke ne lapu. Pen nangli neli ke nang-arjudunlo. Neli ke nangli ahok alap si kaningjelo ma ong mate pachola chot ma ong. Lamo atipi lamo. Neli ke mane nangliphan lapuson kemathaji ba lapuson angthek thedap amonit lapuson bang neli kai ke nangchimpi. Lapusi non abang ke nang-arjudun longloklo. Laso alam abang ke ahok ma, neli ahok purthimi ke ma odong nangli than. Dei, purthimi odong, Biswakarma odong si nangli than. Laga beli. Oh. Neli thelam nangnidun sulo. Neli tame dun. Neli tame. Mane pu alai ong ho. Anke non abang ke lapu pulote nangli apran armu det lapu po. Nangli kadokave pangthir mumne nangtum ke to neli kethang chini pulo. Nangtum ke Honghari chuarti chephujo pina nangli nyo lapu pusa. Nangli jongsi pran kebor ba hoita kari pulote nangli Arnam along pen pini koson pen sacrifice mane kosonsi labangso dia kelongji aphan nangli mane sik do ma. Neli klembelo neli langso so jitu mun nangli thanlo, nangtum thanlo neli nangthan. Langso so neli hadak jitu neli Triput chara neli kipi dam ahutsi, o, Triput kipi dam ahutsi. Akurusar aphan ta, akurusar ta oso aphan ta theklonglo, neli ingjirlo pu neli chethan damlo. Asi kadang neli risi, langso so aphan jakong ta papilo. Lapen akurusar ta lamat lang, arnisi neli, Brihaspati arnisi langso ghotona neli keklem, neli Brihaspati arni hala, Karbi Anglong gari hangsi, ningthum tha ne Arnam along, ne pap chesikar ta ne. Kadang lo, oh. Lasi neli laso alam abang. Alam di la. Lasi target ta vanglo. Lapu alam neli target ma thanthe. Amatsi neli munpi atum ta nangdun. Iro nangdun hala osomar atum. Gari joi ke pon neli ta nangdunji osomar nangpajui pu ma nangdunlo. Amatsi neli mondir lutdamlo. Mondir ardom, lasan ardom, murti ardom, hop si, pujari aphan thanlo. Oh, pujari deta. Ne henodak akam klemdetlo. Arnam along ne chisikarji, choma nangcho ha, Arnam aphan than di. Pirpo. Pirpo mane lapulo. Nangli tengne ne, chitengne ne, sitame, arnisi neli vanglo, neli mo ajoine. Neli mo ajoine si neli vanglo, je alam pachitokji aphan. Nanglitum le Arnam aphan dan pipi nangji, kipu pi nangji pu, nangli nangthandun na oso. Aji oding kluilo 10-12 bosor do. Amat labangso dak labangso oso keklem heno barelo deta. Anke nelitum gutei purial si neke nelitum ardi nang relo, neli sorsa relo. La amat to dam neli ning chepachihang amat labangso oso aphan neli pasa. Pusi neli chethan na. Pujari ekdom ho Arnam, pujari akengri, Arnam akengri amatsi neli than na. Oh. Pusi neli than. Lake nelo daini pulo. সেইটোতো ডাইনী হয়, এতিয়াতো আপোনালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। অ, তোমালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। ভাল হ'লেতো ভাল, যদি বেয়া হয় তেতিয়াহ'লে আৰু বেয়া হ'ব। আগ্ৰহণ বেছি হয়, তেতিয়াহ'লে এইটো ডাইনীয়ে হৈ গ'ল। সেইটো কাৰোবাৰ হয়। Pusi ne pana, ili pana tha. Lasi neli Arnam along kisi kardam helo lake. Lapen dak ta neli pulo, nephan itum aphan la-an nangkelangrem, la-an nangkedongkom, la-an nephu angsong nangkang apot, chiru chathe nangne. Pu amat, tar pen phui ponvoi. Bangso ko, neli rong asor aphan hangpon amat neli sidam chok. Ahok alam nangthan lo. Lapen kadokave don rap jengri atum anta thang alam kinang di. Ne so ne ingjir pupe asonte apun achak pu asonte neli ahor, ahan, ahim, asangpher, ne don si ne ke chini-iji apotlo. Ne don si ne ke chini-iji apotlo. Ahim asangpher aman apeng si kecholongji apotlo neli. Oso na heno daklo. Ardom, lasan ardom, murti ardom, hop si, pujari aphan thanlo. Oh, pujari deta. Ne henodak akam klemdetlo. Arnam along ne chisikarji, choma nangcho ha, Arnam aphan than di. Pirpo. Pirpo mane lapulo. Nangli tengne ne, chitengne ne, sitame, arnisi neli vanglo, neli mo ajoine. Neli mo ajoine si neli vanglo, je alam pachitokji aphan. Nanglitum le Arnam aphan dan pipi nangji, kipu pi nangji pu, nangli nangthandun na oso. Aji oding kluilo 10-12 bosor do. Amat labangso dak labangso oso keklem heno barelo deta. Anke nelitum gutei purial si neke nelitum ardi nang relo, neli sorsa relo. La amat to dam neli ning chepachihang amat labangso oso aphan neli pasa. Pusi neli chethan na. Pujari ekdom ho Arnam, pujari akengri, Arnam akengri amatsi neli than na. Oh. Pusi neli than. Lake nelo daini pulo. সেইটোতো ডাইনী হয়, এতিয়াতো আপোনালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। অ, তোমালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। ভাল হ'লেতো ভাল, যদি বেয়া হয় তেতিয়াহ'লে আৰু বেয়া হ'ব। আগ্ৰহণ বেছি হয়, তেতিয়াহ'লে এইটো ডাইনীয়ে হৈ গ'ল। সেইটো কাৰোবাৰ হয়। Pusi ne pana, ili pana tha. Lasi neli Arnam along kisi kardam helo lake. Lapen dak ta neli pulo, nephan itum aphan la-an nangkelangrem, la-an nangkedongkom, la-an nephu angsong nangkang apot, chiru chathe nangne. Pu amat, tar pen phui ponvoi. Bangso ko, neli rong asor aphan hangpon amat neli sidam chok. Ahok alam nangthan lo. Lapen kadokave don rap jengri atum anta thang alam kinang di. Ne so ne ingjir pupe asonte apun achak pu asonte neli ahor, ahan, ahim, asangther, ne donsi ne kechechiniji apotlo. Ne donsi ne kechechiniji apotlo. Ahim asangther aman apengsi kecholongji apotlo neli. A-oso naheno daklo. Neliphan ta chobai sarpimar aphan arjutha. Labangso alongle la arhek arhi dam pen neli than danglo pen ke, arloso ta thanjo hido. Nangphan maya nanglo aji tangho. Phere ong, usai selo. Mai, ningje pu keplang den ma. Undelo. Lapu le. Ahok alam arju tangte lapu. Kadok kali tong hem tangte siang bong. Thangnat atemu atemi ke long alam ati thangnat ta nangbijonri, neli phuong songkar. Nangkekan ong masi, neli arju ne dalo. Neli thik pu ma, neli nangchethanji. Brihaspati ada. Neli pap pu alam ke, the dan ye the. Lapulo, pu tu ne ahok alam nangthanji. Jongsi bisat se. Arjulong te, arjulong. Ahok alam arjulong lo. Oh, jongsi bisat se le pon te apik pik alam. Tapi neli bang hi bisas ingtungtedetlo ong, mane nangli son son atum son mathai bon pu bang neli bisas nang bisas. Neli Arnam aphan ta cho-ardomlo. Nephan lason alam, lason akam, ne pamathari. Nening kai ta ne paklar sak tu. Sitame, neli ok abi kai ta dokoklo. Ako klangthubomlo, neli ok abi klangthubomlo. Klangthubomlo. Lapulo. Amatsi non next abang ke ne ta un-edetlo. Ne rong themu, ne purial themu, mo ne so ne sumar aphan ne longle themu. Pu neli la matha ma ne bat pen. Lasi pu atum ne ahok alam nangthan daklo. Tipit lang kami. Neli bisas un-edetlo, mane. Ne, mane, la-an avelo ke, pini avelo ke, la-an kami la. Ne lam jongsi nangtum bisas se le pulote lam. Bisas, kali bisas, oh, mane, kali neli ke bisas, bisas se. Athema neli ong ke, lapuson amonit kali ma, pu ya neli alo dolang mane ke puta. Pachurai thekthe. Pini arnisi ne gyan kethap ke ne ke don oso aphan pachurai thekthe. Ahok alam lo. Ya ke nai la. Lasi nangliphan nangliphan ni. Nangli dak jori no, nangli dam. Dam yo na, ta choi lang dak ke do ta tha. Oh, na ta ke ako. Thai avelo. Do thai avelo ke. Lasi thangcho saho neli thang ke nangli konte nangli thi the. Nangli ver sor amonit apot, nangli hem cherap pamir cherap mo. La non ke henu dak lo neli nangchinide ke laso alam ke. Lam. Ne en tang ansi hokta he hadak pen vangrup, at least ne vandet. Ansi ne laso bostu ri, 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 ri si. Abang aphan ponthudet, asor amung dolo pu. Ansi tiput ne ki. Tiput pidet, ansi, jo lason akam nangchoklem thek. Choklem theklo, anke non ke pli cheplang lang, anke nephan si nangsorsa jolo. Thekere he kaheno charli rong lo. Muhen hai asupi rasing ya pu karyang penang ane kethelo. La heluk chengsi lo pulo. Ne kethek ante bang si nephan ne kur. Anke rong asor ke kopi kebi ma, phere meme ong, kopi kebi ma, phere meme ong pu. Ne lok si laso dak ke, imuhana aphan thang na pupe. Amat anke non aphi abang ke kopilo ma, ini akleng aphan ta klang dang lo. Tolun lo kepathi. Hala bang sangli sanglang alam ini kedunde de nahok ta. Bang hene kethan alam lo. Lasi nangtum rong isi heno dak amonit do. Pu lelo lagi. Karjulong ne lelo. Non pu ta ne nangtum aphan khana he. Ne si parpulun laso alam ke. Amat non aphi abang ke ne ningkreng ahut pen lo imuhana aphan ne pu. Nangli chek an chithu elo. Neli arum pan laplo. Chiri pho dak alongle neli 2000 aningkan pensi khajana ketu. Lapu thengpi thengpa cherok la boi pusi thengpi thengpa pacherok la. Ne cheke si dan de. Hala tovar van ta ruthe pen ne si tovar ta kevan. Kechirung si mo nangpi dokar i pusi tovar ta kevan. Amat ke Non aphi abang pi plang ma lake ne longle pu nangpudunlo. Ne chedenpiklo imu ana aphan kali, hana nangli lapu mathari. Nangli non dobom kove cholikbom alongle ta lata neli longle. Nangli ke so-arlo ko, padu kabi. Pu pho so-arlo ta longle abang ke nangli chikli nangnengpi along ke longle abang nangli demand un-e. Nangli matha piyo ra matha tha mo iphi chibhong memepo. Pu ne thanlo. Pu na hana kroipo ko, ne anpar ma hi dolang pu. Ne chikli mar ke ne keng hongni adak si kedo pusi nephan nangtha. Ke ya, u arnam kopi angjir pu ne haklo ma. Seta ne nening chepathithe. Nening chepathithe si kali nangli lapu ningjeri mo aphi chibhong memepo. Ako ethe nangthak dolang ne ke aningkanvang ta kam klemji, sai kipiji la ne kipiji adim anke ne longle pulelo. Mai. Ningje dak re re lo dei. Pusi ne hadak. Me kai det pen ahekar hi ahut ne adung ajap ther ne kethan. Nening chithe ne. Ai so so. Cheplangplelo. Nangso so cheplangplelo. Ne parlit tanglo. Masi sung ilang ne si sung. Ne halang so mata mathalo. Jongsi ne lang kroikre le pu nangte. Lapusi choklembom le pu nangte. Acham nangpo. Lasi, pu atum ne nangtum aphan ahok lam nangthanlo, imu hana avelo. Kali laso lam long lok long chok lok. Imu hana ta avelo, lapen phangcho sangho ta. Konat pen tong vanglo ne. Imu pen kopi choi si kejelang kri ma. Imu pen kopi si kejelang kri ma. Hala ne, alangli ta dolo, arnisi ke. La ne longle ti, ne khajona keti ta longle, nangtum nang-odur ne. Nangli ta do di. Non ke lapu ke, neli muhan nang lapu le, pu ke le ke. E longlelo lake, thang le longlelo, e longlelo. Konat si neli muhan nang ko, lahelo si adan si jadi neli karjap theta. Ne kethak ahir nangtang ong si ne nopak otlok. Nopak otlok ne. Osomar aphan chethanlo ne. Nangli hana re choklem heno piklo itum apurial aphan. Arju dorlo ne, nening chipo ne ke. Puthot ta pitong vangsi do ne. Amat nephan un an nangthak ba u nang hello. Nephu angsong nangkardom nangji abang pu mane bapet. Ne ahok lam nangthan. Avelo lake. Lapai phangcho saho bara non.